Welcome back, everybody, once again to Funky the Star TV. How Rochas Okorocha and Hope Uzodinma reunite in Abuja after 3 years of face off. And they tell us say Okorocha and Hope Uzodinma, when dem be political rivals, when they are like cat and the rat. The news dey tell us say they don reunite in one place in Abuja today. Before we burst into the news completely, make we take our time talk about these politicians once again. Remember, Funky D dey always tell una say these people wey be the politicians, dem no dey reason the way wey we dey reason, we as individuals. Remember, majority of them don thief enough billions, put for their bank account, carry go abroad, buy properties everywhere in the world. I wonder whether they wan carry that property enter grave. All those properties wey all of them dey buy here and there. Anyway, remember say recently, Hope Uzodinma don tell Okorocha say make him come tell the world where he wan run, which platform he wan run as president. And the reason why wey they do this kind of their wuru-wuru reconciliation na because say Okorocha wan run as president of Nigeria. Okay? So we don tell una say APC and PDP, dem no dey quarrel. Dem dey gamble with our mind, our senses, our brain. And they, as you see them, all of them think say dem smart pass everybody wey dey this world. Na the way wey dem dey think. But no be so the whole thing come be. If you see APC dey fight PDP in public, na public, that one na public. At the end of the day, dem dey go visit each other. They dine and wine together 24 hours as you see them. Because remember say, as a political party, all of them wey dey, like, for example, let's give example of APC. All the whole APC people in Nigeria focus on one thing. All of them focus on one goal. All of them get one agenda. Likewise, PDP people. Okay? PDP dem get their own thing wey dem feel say this na our goal, na so we go dey act, na so we go dey do, na so we go dey behave, na so e come be, e be like say e get wetin dem dey swear. That is just their agenda as a political party. That is why they call them political party. One party, all of them get the same agenda for heart. So it will be difficult for you to see these people dey fight this kind fight wey dem dey fight in public. Say dem dey fight, dem dey kill themselves, dem dey arrest themselves. All na just to make you feel say get wetin dey go on. Get it? Okorocha cannot be able to arrest Hope Uzodinma, for example, when all of them na big wigs inside APC, and put Hope Uzodinma inside prison forever and ever. Uzodinma cannot do so. It's impossible. Take a look the way wey they take arrest Orji Uzor Kalu. Orji Uzor Kalu never even spend 1.5 days. They don release am. Because all of them, they love themselves. Even all these people wey we dey hear say dem dey, majority of them no dey inside prison. They go tell you say this person dey for prison o. Forget these people. So, but anyway, make we take a look on how dem dey take tell us say these people, two of them, don end their political rift. No be news again say the governor of Imo State, wey be Senator Hope Uzodinma, and one of his predecessor, wey be Okorocha, wey be the incumbent lawmaker wey dey represent Imo West Senatorial District at the House of Assembly. Senator Rochas Okorocha, dem don dey, you know, fight better fight according to them since 2018. Their fight na just because say APC won by Uzodinma against Okorocha's preferred choice, wey be Uche Nwosu, and Uche Nwosu na his son-in-law. The news dey tell us say na because say Hope Uzodinma won, and na him be the person wey APC people want to stand for them in Imo State. And Okorocha want his son-in-law to become the governor or to succeed him as the governor of Imo State. Na him be the katakata wey these two people get, according to the news. The wahala wey both of them get come take wetin dem dey call new dimension, another different level, ladies and gentlemen. After Uzodinma don sit down for office in January 2020, na there Uzodinma come, and Uzodinma and his group come order a probe against Rochas Okorocha. And that probe wey Uzodinma ordered come lead to the arrest and detention of Okorocha by the Economic and Financial Crime Commission, wey dem dey call EFCC. They come seize many, many properties wey belongs to Mr. Okorocha and among other things. The face off wey these two people wey be APC chieftain get come scatter APC wey dey for Imo State. And APC wey dey for Imo State, they come dey two factions. Okorocha factions dey, Hope Uzodinma factions dey. So, ladies and gentlemen, with these two factions wey dem come scatter, Uzodinma get his own thugs. Okorocha get boku boku thugs. When you know Okorocha, everybody know Okorocha in Imo State there. So Okorocha get him own. So this one now in Imo State come lead to the unknown gunmen. When Okorocha come explain to the world say na Hope Uzodinma, na him dey fight am, and also na the people wey be the gunmen wey dey Imo State, na him Hope Uzodinma dey use to dey fight him. And again, Okorocha come clear IPOB name, say IPOB, say dem no be the unknown gunmen. Say na politicians dem, na dem be the people wey found unknown gunmen, and na dem dey use this unknown gunmen people. Okay, so both of them come split. I mean, APC come split into two. Okorocha get his own group wey dey support am. Hope Uzodinma get his own group wey dey support am. Remember, the son-in-law to Mr. Okorocha, wey be Uche Nwosu, himself get his own supporter. All of them come join fight against Hope Uzodinma. But Hope Uzodinma being somebody wey dey into power, e come be like say in hand come dey overpower Rochas Okorocha, because Rochas Okorocha don comot as the governor of Imo State. Okay? They continue. How Okorocha and Uzodinma reunite in Abuja after 3 years of leadership tussle. Come dey tell us say na one happy moment o, in one place wey they call the Yobe State Educational Trust Fund Appeal, wey dem launch at the Lady Kawali Hall, Sheraton Hotel, Abuja. In that place, Okorocha and his political rival, wey be Hope Uzodinma, na there both of them come unite, according to the news. The two APC chieftains, they come exchange greetings and they come also hug themselves. They come hug. Okorocha open all him body. The other guy wey be Hope Uzodinma open all him body. Na so both of them come hug themselves. And again, they come tell us say this place wey dem go today and this hug and this greeting, everything combined together mean say the wahala wey both of them get, don end from that place wey dem get. The people wey dey at this particular event wey dey tell us na President of the Senate wey be Dr. Ahmed Lawan, his deputy wey be Senator Omo Agege, and the several governors. All of them dey inside this meeting. All of them dey there when the place wey dem come reunite. So yes, make we read a little bit. It is no longer a news that the governor of Imo State, Senator Hope Uzodinma, and one of his predecessor, who is also the incumbent lawmaker representing Imo West Senatorial District at the National Assembly, Senator Rochas Okorocha, has been at loggerheads since the 2018 following the outcome of the APC won by Uzodinma against Rochas Okorocha's preferred choice, Uche Nwosu, his son-in-law. Their rift took a new dimension after Uzodinma assumed office in January 2020 and subsequently ordered the probe of Rochas Okorocha, a development that led the arrest and detention of Okorocha by the Economic and Financial Crime Commission, EFCC, seizure of his properties, among others. The face-off between the two APC chieftains splitted the APC in Imo State into two factions. How Okorocha and Uzodinma reunited in Abuja after 3 years of leadership tussles. It was at a joyful moment at the Yobe State Education Trust Fund appeal launch at the Lady Kawali Hall, Sheraton Hotel, Abuja, as Okorocha and his political rival Hope Uzodinma finally reunited. The two APC chieftains exchanged greetings and also embraced each other. This might have ended the rift between them. Present at the event were the President of the Senate, Dr. Ahmed Lawan, his deputy, Senator Omo Agege, and several state governors. So, na so dem tell us say dem don reunite, Hope Uzodinma and Rochas himself, wey be Okoro Hausa. Okay. Hope Uzodinma and Okoro Hausa. Right here, dem dey tell us about the unknown gunmen. This particular topic, we will take it sharp, sharp. Okay. Unknown armed robbers attack bullion van and carry away the money in Ibadan. So all these their troop wey dey go neutralize IPOB people, dey go neutralize innocent Igbo people. Dey call them say dem be IPOB and dem be ESN. Dem no dey see all these armed robbers when dem go neutralize them. Abi all these Lagos State people and Ibadan Road and all those places, dem no get army and police wey dey work for them. Van dey carry money from somewhere, so una no get escort again. No be army people and police normally dey escort bullion van? Wow, incredible. Unknown armed robbers attack bullion van and carry away the money inside. This is tragic. So na here we go stop. Una don hear wetin we tell una about Okorocha and Hope Uzodinma. One love, and don't forget to subscribe.